1930, ага, 13 год. Что? КӀеззиг бено йолу гойтур вай, Дала мукъалахь. Ва ша волу юкъ хӀара меттиг я йина елира аьлла хетачунна юха и меттиг йийр вай, Дала мукъалахь. ХӀокхуьнга кхаьчча цхьа хӀума карадели, сан сийсара хила до сан я. Вай юьртара цхьа дикачу кӀентан, дика яхь йолуш къонахчу кӀентан хила къамел я. Цхьа гӀиллакхах лаьцна цхьа видео яра-кх ас юкъаваьссина. Цхьана зудчо воккхачу стагана хьалха бер лаьтта охьа а дуьллий, тӀех валлалц иза. Бер охьадиллинчул тӀаьхьа воккха стаг шена уллехь долу бере хӀара кӀант ву, йоӀ ю хатта а хоттий, цо кӀант ву аьлла, шен хен тӀера хьа а доккхуш, шаьлта охьадуьллуш. Иштта гӀиллакх оцу зудчо а хоттош, цо хоттийна гӀиллакхана дуьхьал гӀиллакх оцу воккхачу стага а хоттош. Юха цхьацца ас къамел тӀехула догӀу делахь сайн, вай юкъара ас вай накъостий. Цо дуьйцу ша жимар бу. Хьоьханахь лаьтташ баккхий нах бара боху, сехьа бензин духкуш лаьтташ ша вара боху. Дехьо сан бер далош йолуш цхьа зуда яра боху. Шега мосуьйту цхьа мотт ю боху, шена ца хези боху, шега хьакхайкхи боху. Ша тӀевогӀу боху, шега элира боху, баккхийчу нахана тӀех яллалц бер дехьа доккхур дацара ахь. Дика дехьа яллалц бер шегара хьа ца йийцира шен боху, дехьа даьккхира шен бер боху. Ас боху цуьнга. КхидӀа, кхидӀа чохь хьовсур хошка боху ас, хьовсур болчаьрга боху ас. Кху цӀа болчаьрга, Нохчийчохь бехачаьрга, Нохчийчуьра аренца бехачаьрга, дӀабахана аренца цхьацца рицкъан белшна арабевллаш буй цаьрга а боху ас. Ас цуьнга аьлларг иштта. Эццахь цо хӀоттийна долуш долу гӀиллакх, жималлехь, цуьнан бераллехь, цо дӀалеш долу гӀиллакх, кхидӀа шен дахарехь, шен хьекъал мел ду, кхетам чохь мел ву цуьнан дагахь лаьттина, дагахь лаьттира долуш гӀиллакх ду цо цуьнца хӀоттийнарг. Юха леца лаьа суна, бакъдерг ала лаьа суна. ХӀинца долуш долу хьал эр ду-кх вай. ХӀинца долуш долу хьал, вайн гуш долу хьал. Бен куьг дӀахецарна дуьйцур дацара. Дена хьалха а цхьаьна хьажахьа хӀокхуьнга, хӀокхуьнга хьажахьа бохуш, дена хьалха бер дӀа а оьхуш. Динаца бер дезар, дуьнен чу далар, цунна доккха хӀума ду, алхьамдулиллахӀ, болчарна Дала баха бойла уьш, боцчарна, безачарна Дала лойла уьш. И доьзалхо везар, цуьнца йолуш йолу марзо, цуьнца йолуш йолу шовкъа, ша чохь волу шена чохь хила дезаш ду и хӀума. Нахала вала везаш вац. Да валахь да вац, нана ялахь нана а яц. ТӀаккха тахана вай цхьа кӀеззиг долуш долу хӀума вай лар ца дичи, вай чӀоро лар ца дичи, вайна тӀехь догӀуш долу чӀоро кхин а доккхагӀа дерг лардийр дац. Хуьлуш долу хӀума муьлхха долуш, масала, хьан дагӀо кхин гена а ца кхийдо, и дитта. Хуьлуш а дитта хила ма дац и. КӀеззиг долуш долу, хьуллера долуш долу, санна сунтар хила ду и дитта. Иштта. Хьо юрта, юрта а яц, хуьлуш а юрт хила. ГӀалана гӀала а ца хуьлу, юрт йоккха хилча а бен. Иштта кӀеззиг долуш долу хӀума вай лардеш ца хилчи, кхана тӀейогӀуш йолу кханено, тӀаьхьено чӀогӀа ирча гӀиллакхаш гойтур ду-кх вайна. ХӀинца а гуш ма дай вайна, юкъ-юкъара дуьйлуш дерш. Массаьргара ца дуьйлуш? Делахь юкъ-юкъара дуьйлуш гуш ду-кх вайна уьш. Вайна гича хаза а ца хеташ. ТӀаккха лардан хьовса деза вай, вай лардинарг вайна карор ду. Вай кегийчарна дӀаделларг кхана вай даккхий хилча, вайна гуш хир ду-кх иза, тӀаккха дог этӀар дац вай. ТӀаккха вайна хӀара дахар, ас даим олуш ду хӀара, дешар ду хӀара, школа ю-кх хӀара. Хьо велла дӀаваллалц, хьуна урок ю массо а хӀума. Ахьа доккхуш дуьнен чохь ханна хьуна урок ю, масал ду хьуна иза. ТӀаккха вай дӀадиллинарг бен вайн карор дац. Вайн Ӏанна запас ма ю вай. Оцу кепара вайн тӀаьхьенна запас ю вай. Лелош долу гӀиллакх, вай гойтуш долу масал. Иштта шух охьахууш ву шу со. Лахахь школе йоцчуьнга шу хьала а ваьлла. Лакхахь хьала а ву со, Дала мукъ лахь. Цундела ларван деза кӀезиг долуш долу хӀума. Цхьа воккха стаг эли бара. Цхьана хӀуманна шен оьгӀазвахана аьлла-кх цо иза. Сигаьрка хӀокху кегийчара ма чӀогӀа узу дуьйцуш хаза дацахь, валлахӀи, дуй бен боху аса, чохь хьехо гӀиллакхе ца хета суна, цуьнан цӀе яккхий гӀиллакхе ца хета суна воккхачун хьалха. Сигаьрка аьлла, цунах лаьцна эли бара. ХӀокху кегийчара ма атта узу-кх аьлла. Ша жима волчу хенахь баккхийчарах лечкъийна ша иза. Ша жима волчу хенахь. Ша воккха хилча кегийчарах лечкъийна ша иза. Тахана ойла йо вай. Пуф, машен чуьра кӀур ара а бетташ. И оьшуш шегахь доьналла ду моьттуш. Луьйш вац со. Иза хӀора стага шен дегӀан лаам бу, оцу дегӀо эшийна эшам бу. Вай луьйш дац, делахь сакхт доцуш схьа а вац. Тахана со цхьанна тӀехь цӀена ву, кхечунна тӀехь кхин хир ду сан а гӀалат. Вай хӀоранна ду вай, гӀалат дацахьара вай, схьа ма аллара. Вай тхан Делан гергара нах хир дара вай. Вай къинош деш лайш ду, геч деш вай эли ву, алхьамдулиллахӀ. Делахь лардала дезаш гӀиллакх-гӀуллакх ду-кх вай. Хаза хила долуш долу гӀиллакх ду-кх вайн карор долуш дерг. Цундела кегийчаьрга эр ду-кх аса, со къена вацахь. Вай дӀадиллинарг карор ду шуна вайн Дала мукъ лахь. Вай гайтина долуш долу гӀиллакх. Может, вайчул а хаза гайта гӀерташ жимниг карор ву вайна. Ша олуш долу хӀума бехк боккхуш ала ца деза кегийчаьрга. ГӀиллакхаца кхетош ала деза. ТӀаккха цо эхь хетта, цунна масал эца там бу. Цо шена уллечуьнга ала там бу тӀаккха. Хьайна, эггара дац цо. ХӀара вайца гӀиллакхаш догӀуш дац. Эхь хетта там бу. Эхь шена долчунна хетар ду. Доцчунна хетар ду, моьттуш вац со бакъдерг дийцича. Делахь самаваьлла там бу-кх иза шен гӀиллакхехь. Иштта болх бу. Вай даима баккхийчара олуш хьадогӀуш хезна ду-кх вайна. Эсил атхой аьлла. Вай гӀиллакхаш хаза хила Дала мукъ лахь. Массо нехан а хила, нохчийн массеран а хила гӀиллакхаш хаза. Ткъа вай юьртахь дерг ду-кх вай хӀинца дуьйцуш дерг хьал. Иштта воккха стаг вахавогӀуш. ТӀаккха кегийрхошка юха а цхьа дехар ду. Баккхийчарна доккха хӀума ца оьшу, воккха стаг-м генахь везаш вац, иза меж гулъяхьаш ву иза. Къамел ца хадо аьлла хьавеа со. ХьалавогӀуш ву я, Султан? ХьалавогӀуш ву я? Вац, дика ду. ХӀара Султан, Гапчиев Султан ву. Деш стаг ву Оргон чуьра. Султан иштта хьалха ву-кх, алсам хила дела, сацийса со, как раз дийца гӀерташ волу дела. ТӀаккха баккхийчеран могушалла дика яц, хьалхалера когаш дац. ТӀаккха са а атта хеда. Воккханиг чохь сагатлой, ма гӀо аьлча а, жимачо аьлча а, шен сагатлуш, оцу ойла юкъе волу. Иштта Оргончу дӀабоьдуш бу суна, Сулумовар воцчу, Мамод воцчу юкъа дӀабоьдуш бу нехан бара. Ма гӀо аьлча а ца Ӏа-кх, уггар хьалха са чохь ца Ӏа. Уьш ара мосазза ву гӀо яхьан волу, олуш делахь ма ца еза олий, сагатлуш, иштта ара волу, ара ваьлча юха бӀаьрг кхаьчча хӀума сатосу, къаьстина мархи баттахь шайга юур ю моьттуш хуьлу. Я а ца ло, жима хи меллачул тӀаьхьа. И дӀай-схьай воьдуш волу воккханиг, вай кегийчара хьаэцча, вайна вовшийн юьртахь довза ма девза вай. Хьенан мила ву хаьа, мила ву хаьа, юьртара мила ву хаьа, юьртара воцург мила ву хаьа. Юьртара арарниг ца эца, вообще эхь ду иза. Делахь юьртара воккха стаг, юьрт йоккха яц вай, 2 минотехь лакхахь кхочу-кх вай. Эрна дӀай-схьай хехкалуш хуьлу-кх вай. Оьшуш а, ца оьшуш а хохку вай иза. ТӀаккха воккха стаг хьаэцна дӀавигар вайна цунах ял ю, Дала мукъ лахь. Бекхам боцуш хӀума а дац. ГӀа тӀедоьжна долу гӀанера барт хоттур бу ма боху вайга. ТӀаккха тахана кхуьуш шаьш баккхий хилла уьш бац. Шайн хан дӀаяьлла къанбелла уьш. Кхана вай хан ер ю дӀа, вайна тӀехь кхуьйсуш долчу Ӏуьйро тӀаккха. Вай гайтина долуш долу гӀиллакх вай ца гайтахь, вайна халахетар ду. Цундела ницкъ кхочу барамехь дӀавига веза. Воккханиг дӀавига веза, хьаэца веза, тӀехвала ца веза. Делера ял хир ю, оцу стагера ял хир ю, цо Дела реза хила эр ду. Со жима волуш, тхан денанас дуьйцура цхьа дийцар. Дукха-м лоь со. Тхан денанас дуьйцура цхьа дийцар. Цхьа стаг вахана хиллера боху. Цхьа хьоладас кхайкхина хиллера боху, цхьа миска стаг. СагӀина хӀума яллехь, гӀийла волуш вуй хиъна. Дала сагӀа йойла хьан, дӀавогӀур боху. Юха а волахь, эли бара. ШолгӀа а вогӀу бара. Дала сагӀа йойла хьан, эли бара. ШолгӀа веача, эли бара. Юха а волахь, хьайн дӀаяьлча. Крутой поворот тӀе ду-кх лакхара. ХӀара вара. Чуьра хьалабена мо. Хьайн дӀаяьлча юха а волахь, эли бара. КхозлагӀа вахча. Дала сагӀа йойла хьан, Дела реза хуьлда хьуна, эли бара. Ӏадика йойла, эли бара. Вукхо тамаш бина юха а хьажа, эли бара. Делахь, шегара цхьа ца тай хьуна. Хьо реза воцу цхьа гӀиллакх дуьйжи шегара. ГӀиллакхаца доцу хӀума дуьйжи шегара. Шозза а кхайкхира ахь шега, кхозлагӀа кхайкхи ахь шега. Ша иштта аьллачух хӀун ца тай хьуна аьлча. Ахь аьлларг тай шена. Хьоьгара и Дела реза хила аьлла дош ца даккхалуш, кхозлагӀа хьакхайкхина вара хьо. И Дела реза хила бохуш дош бахьана долуш, кхузза сагӀа дина хилла цо. Дела реза хила бохуш дош вайн гергахь кӀезиг хиларх, Далла гергахь доккха ду шуна иза, Дала мукъ лахь. И дош карийна а ялсамане гӀур ду вай, Дала мукъ лахь. Бахьана ду иза. КӀезиг долуш долу хӀума бахьана ду. Иштта хӀумаш ду. Ховша дог хьаста доккха хӀума ца оьшу вайн. Воккхачун тем более ца оьшу, кӀеззиг хьо вела а велахь, хаза дош аьлча, воккхачун кхачо ю цунах. Цо волчу АллахӀ Дала ша реза волчарех дойла вай. Цо волчу АллахӀ Дала вовшийн дезар, дашар, вовшийн барт, безам ма эшабойла вайн юкъахь, вовшийн хьагӀ-гамош дӀайогӀийла вай. Цабезамаш дӀабогӀийла вай. Вай дукха а дац. Вай дуккха а тӀемо хьийзина къам ду вай. Вай тӀемо хьийзинчул тӀаьхьа чу са даа метта долуш ду вай. Юха вовшийн къийзош ду-кх вай. Вовшийн хӀума ала гӀерта вай, вовшийн цхьа даккха гӀерта вай, вовшийн сакхт дийца гӀерта вай. Диканиг дийца гӀерта. Са тоьхча ца далан са диттина вай оцу гӀазкхашна. ХӀунда аьлча шен цхьана дегӀах ша жоп делча вовш воцу дела. Шена хӀума хилахь, шен буьйш болу доьзал, да-нана, йиша-ваша бохуш долу хӀуманна ойла а йина, са диттина-кх вай баккхийчара. Оцу гӀазкхаша уггаре а, царна юкъахь уггаре а простой салаги ду-кх вай. Оцу гӀазкхачуьнга товарищ командир баха деза вай. Ца деза цунах кхоьруш, шен чохь волуш волу, шен чохь болуш болу доьзал, йиша-ваша, да-нана сагатдеш баьхна-кх вай. ТӀаккха тахана хьан вина а ца хууш волу, мила ву а ца хууш волу. ГӀазкхий аьлларг вайна тоьъна вайна, кӀезиг долуш долу хӀума а тоьъна вайна. Аса юха а боху, кхераделла-м ца тоьъна вайна, Дала мукъ лахь. Вайна тӀаьхье чохь берш ларбеш тоьъна-кх вайна. Вай нохчийн къам кхеро къам хилла а дац, Дала мукъ лахь. Хир а дац. Соьца волчу АллахӀ Дала доьналлехь, майраллехь майраш дойла вай. Цундела аса кӀезиг вовшийн тардала хьовса деза вай. Хан мел йоккха ца. Хьалха жима стаг велла аьлча, баккхийчара тамаш бохура. ХӀинца дӀавуьллуш верг ша верг а жима стаг ву, цамгарца а ву, аварийна а ву. Вовшийн дойнехь ца хууш хила долчу хӀуманца, карах даьлла герзанца хуьлу иза. ТӀаккха бина тешнабехкаца хуьлу иза. Харцонца йина чӀир хуьлу иза. Нисделла-кх уьш, кегийриг бу вай дукха берш, дӀабевлларш бу, дӀабохуш берш бу. Собаре хила деза вай. СиргӀало са даьккхина, собаро лам баьккхина валар баккхийчара. Веза волчу АллахӀ Дала духур доцу собар лойла вайна. Кхачор доцу ийман лойла вайна. Дала ийманехь садохийла вай, чӀагӀдойла вай Дала ийманехь. Дара видеосъёмка безам бу, юьртахь Ӏачунна иштта хета дац иза, хӀора дийнахь гуш долу. Оцу цӀера араваьлла кхин гена дехьа-сехьа ца виллинехь а, 200-300 километр дехьа ваьлча а, сахьтехь, шина сахьтехь цӀа ван меттиг болушехь, дехьа-сехьа ваьлча а, оцу цӀахь долчу хьолан сагатдеш. ЦӀа кхаьччи, массанхьа кхача-кхаьчча хуьлу. ТӀаккха цӀа бахка шерашкахь берш бу, цӀа бахка йиш йоцуш берш бу, кехат дац, ца нислуш берг бу. ТӀаккха кху цӀахь хьалха хӀара тӀом болуш хӀокху чохь цхьацца хӀумаш галдойла, вообще цӀа бахка йиш йоцуш берш бу. Делахь царна цӀа бахка цхьацца бахьанаш лелош. Цхьаболчарна товр дац иза, бакъдерг цхьаболчарна ца тов, сайна хууш дерг а, сайна хезнарг а, со Ӏоттар хӀума эр ду аса. Паччахь, паччахьан цхьацца накъостий бу. Шен цӀа ван меттиг битина волнарг эр ду кху цхьа иштта. Къаьстташ гӀуллакх баьхкинарг. ДӀа а вахана шен меттиг галъяьккхинарг ву. Делахь хӀоранна а шена ду, ша лелийнарг, ша лелош дерг. Дала, везан Дела, тӀаьхье беркате йойла. Дала цӀа берза йиш йоцчеран рицкъанаш цӀа дерзадойла. Дала, везан Дела, вовшийн дезар, дашар лойла вайна, везан Дела. Иштта дӀабаханчарна леррина аьлла, хьаста яьккхира ас хӀинца бохура. ДӀабаханчарна леррина, цӀахь боцуш болчарна, аренца болчарна. ТӀаккха карантин аьлла, хӀокху цамгар хӀума баланца, цӀа бахка йиш йоцуш болчарна. Царна кӀеззиг леррина ю кхара, Дала мукъ лахь. Тхо дика Ӏаш ду, алхьамдулиллахӀ. Хастам Далла бу хӀокху хьолехь хилар. Вай Ӏийначуьнга хьаьвсича дика Ӏаш ду вай. Вай хӀума сел дицло, дицдан ца деза вай муха Ӏийна. Вай хьал дика ду. ТӀаккха карантин йолушехь, продуктовый туьканаш, алхьамдулиллахӀ, болх беш ю, соьца яц. ТӀаккха туькана хӀума эца воьдучуьнга ваха а, вай а паргӀат ду. ХӀинца малхбуза хан герга ю. МаьркӀажа ламазан, мархан кечам беш арадаьлла ду адам. Дийнахь адам чохь хуьлу. Ницкъ кхочу барамехь низам ларъеш бу. Дала мукъ лахь. КӀеззиг меттиге сельсовет ду, чӀагӀо ойла къайна. ТӀаккха дӀадерзор ду аса. Вай санна гур ву. Ара. ХӀара первая школа ю. Тойина, цу тӀехьа спортзал тойина. Йоккха спортзал ю. ХӀокху волейбольный, футбольный поле бу. Цхьа мини-поле дика хир бара вайна. Вай юьртахь жимма таронца а, аьттонца а волуш волчо кӀеззиг гӀо дина, ала меттиг болчуьнга аьлла, иштта мини-поле хилахь дика хир бара бераш футбол ловза, волейбол ловза, баскетбол ловза. Иштта сельсовет ю. Кийсера туька аьлча. Сед Ӏамаде туькнаш аьлча, туькнаш йоьзур ю. Иштта. Лаха йогӀуне мерг лочча хӀу обзор гайтина хьадоху вай Дала. Иштта туькнаш ю. ТӀаккха кӀеззиг шукел интернат йохча хьала хьойзур ду вай Дала мукъ лахь. Хам бан беза, хам бан беза. Шайн хам ца бинарг хераза доккхур ду аьлла вайгара. Хам бан беза. Вон нахана орден русой зинах такулел доти. Иза иштта бено воча, повараш йила охьабоьдуш бу хӀара. Иштта вай долча, лаккхара клуб йолу хьалабоьдуш бу хӀара. Малика араяла. Кегинаха. Вема чу ма тугӀа. Вема, вема, вема. Иштта яр боху боккха. Шу дара, ич муха дара аьлла хеташ. Лакхтера чу. Хьовса корда дина Ӏайоккхур ю цхьаболчара. Дукха дӀай а хьийзина. ХӀара интернат йолчу шуга лабоьду некъ бу, хӀара кешнаш долчу хьалаволу некъ бу. Ткъа Делан къинхетамца асфальт ду вайн. Почти ала мегар долуш. Юьртахь массанхьа кӀеззиг меттиг ю, 70% хила там бу асфальт боцуш. Иштта. Вай, тӀе хьан вохуш, я тӀе кхин воьдуш хир ву. Вахкий ца, хӀара вай Кешниг-Керт ю. ХӀара вай ду цӀа ду. Вай тӀек-тӀекӀел еш йолу гӀайланаш шун меттиге хьа а ца йохьу. Ша вега цхьабосса а ву. Жима а, воккха а. Вехаш вега гӀийланиг. Кхара цхьамма а хьадеана дуьненан рицкъа а ца го. Я дӀа дала меттиг а бац. ЦӀенош деш бу, цӀенош деш бан гӀерташ бу. Ваха ца гӀертарг шен ницкъ ма кхочу ца ван гӀерташ ву. Хьажал, как раз беш болу тӀе кхеча хьуна. Асфальт боцчуьнга хьокхуш грейдер ю. Ара боху бу дӀабоьдуш беш. Юртда ву боху беш. Суьйда коьрша, Осман. ХӀун деш даша? ХӀун ош даша? Вела вац, цу ма деш. Хьо дӀабаханчарна, аренца болчарна цхьацца видео съёмка. Правильно, правильно. Куьг луш. Правильно. Самое, А? Дела, да, сам хьал дуьйцуш. Кино йо. Хир дуй бо? Дела, хаза нет. ХӀинца гӀай дуьйцу. Хьан ву, шун тӀамин вац, со запись вон. Дела, юх. Лаха дин гурташ. Юрта ас ваш ду бо кешин хьалвош. Цул самукъа да, ма ца дуьйцуш, да. Дела, диг да. Дела. Ва хьайке душ баца баца? На, меттан ду, на, хьайке душ. Уж там хӀума ала гӀерташ ца вон. Кхузахь цхьа буьсур бу аьлла, расчёт ю, яш цхьа машен яла юсур ю аьлла. ХӀокхара хӀума хьа ца деана барас. Ша беш вехаш вег, ца вехаш вег, цхьана бас Ӏаш ву. Дела ду. Вай дог боьха дац, цундела Дала хьало. Вай дог цӀена ду, вай тагана этта волуш хала хеташ дац, Дала ма лахь. Цхьа а гамо лоцуш дац. Стаг гӀуллакх нислуш хала хеташ ду, Дала ма, валлахӀи, ду. Дала дегнаш цӀена дойла кхузна. Иштта дӀавоьду, Дала диканца дойла. Машалла. Машалла. ХӀара асфальт луьйш бан хаза кхаъ хир йоккхунах шуна а хир бу хьуна. ХӀинца хӀара, хӀара пруд болу агӀо. Канал долчу агӀо дӀабуьгуш бу хӀара тӀаккха. АлхьамдулиллахӀ, Делан хӀун дика дара. Шен каро дерг лохуш ву хӀара, рейс ву. Дала диканца бекхам бой. Субботник Дала ма дан дезаш ду, субботник. Сийсара цунна ойла еш Ӏийна со кешниг. Хаза ду хьуна. Эдик, со хаьа хилчахьана и мотоцикл ю Эдике. Иштта ара лакха. Иштта кешнаш доцуш. Сия жамле доцуш ца да, иштта шух чу буш бу меттиг ю ара. Биза ю ара бочу бо. Окха хӀара жимма эш дина. ХӀара говр го ю. Юрта дуккха говр шу хӀинца. АлхьамдулиллахӀ. Говри бери буш варт. 12-13 говр волуш кхетта. ТӀеоьцур ю аьлла Дала мукъ лахь нах бу. КӀезиг хӀара ун бан дӀабирзинчул тӀаьхьа, иншааллахӀ, Рахьман, тоба там лур йолуш ю. ТӀаккха вай хаза дай, Ӏадат, духар, хӀуманца хаза кечделла. Юьртахь хаза буй хууш. Говри бери хир бу. Цхьа воккха саг эли бара. Воккха. ХӀинца 90 шара яьлча, 80 хуьлу-кх иза. Хьалаваьлла хилча, иштта ду-кх иза. ХӀума дийцинарг хьалаьцна беш хьекъал ма дац. Зудий, говрий хьайна еза марзо хьайн дӀаяьлча, хьо стаг лар дӀаваьллий хаалахь, стаг вац бохург дац и далахь. Хьайн даг тӀера дӀадаьллачул тӀаьхьа, хьайн гӀуллакх ледара дуй хаалахь боху маьӀна ду-кх цуьнан иза. Иштта ду хьуна. Говр беркат ду. Говрах лаьцна дуккха а дийцарш ду. Салахь-Хьаьжин къамелехь ду дуккха а. ТӀаккха Къуръан чохь деана хьахийна ю боху говр. Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, дукха деза дин бу-кх иза, дукха беза дин бу-кх иза. Иштта болх бу. Дала тӀаьхье беркате йойла, везан Дела. Со дукха лерина, тӀаккха ас аьллачу къамелехь ца тайна, ца тайна хӀума далахь, аьллачун къинтӀера довлар доьху. ГӀалат доцуш. Эха сохьтехь кино а яккхалур яц. Мел чӀогӀа йоккхуш йолу кино а долу. Секундашкахь яккха а йоккхуш, вовшах еттачу ас долу. Эха сохьтехь почти долу. ДӀа а ца йойуш яьккхина кино ю шуна хӀара, дӀабаханчарна безам бан аьлла яьккхина ю. Аренца болчарна, вежаршна, йижаршна. ХӀара жима аттагӀа юрт дуккха а шена чохь къонахий а кхиъна. Яхь йолуш, майра а болуш, доьналла а долуш. ХӀинца а кхуьуш болуш. Хаза а болуш, сий долуш, оьзда а болуш, мехкарий а кхуьуш, юрт ю хӀара. Кхиъна а кхуьуш. Шена чохь дуккха а дийца хӀума а долуш, дуккха а дика нах дуьнен чохь. Дуьнен чу бевлла а болуш, кхиъна а болуш, баьхна а болуш юрт ю хӀара, да, ма. Ас дозалла до хӀокху юьртара со хилар. Цхьанна а юьртан хӀума ца бо, хӀора стага шен юьртан истори хуур ю, делахь сайн болх хууш, сайн хьал дойуш. Хьавола, хьавола, Тимур. Сайн юьртахь долу хьал дойуш бо ас иза, Дала мукъалахь. Воккха веха со балха. Уггар хьалха со бусалба хилар, шолгӀа бусалба къам юкъахь со нохчо хилар, цул тӀаьхьа хӀокху жимачу АтагӀара со валар, ас доккха хӀума хеташ дозалла йийца боху кхуза, Дала мукъалахь. Дехар ду-кх сан. ХӀара хьакхечи, эцу дехачу вахчохь ваьлла вара. ХӀара шайга хьакхаьчча аьлла, суна бехк ма билла, валлахӀи, эцу чуьра ву шуна, генара вац шуна. Кхо юкъа генара вац шуна. Иштта хӀумаш ду. КӀеззиг охьа а воьссина, шуна маьждиг а гайтина. ТӀаккха дӀайоьр ю аса, дӀаерзор ю аса хӀара запись. Обзор меттигара дика хуьлура хьуна. Юкъе дог олуш цӀе йолу маьждиг ду хӀара. Элах молин цӀера маьждиг. Бисмиллах. Ремонт дина, ладжана. А, дера дац, ремонтан чӀагӀна, карантинан чӀагӀ ду. Карантинан мучо мол мо кхучу кхойкхуш. А, дия, гойту ас шу вена. Телефон память дӀа ца яла. Главное, хӀо ду дӀа чӀагӀ, цхьа дуьхьал яхкина, цхьа хӀума шер чохь цхьа куьг кхочуш хилар бу аша. Иштта. ХӀай, хӀокху дӀа чӀагӀ ма ду. Значит, карантинан дӀа чӀагӀ ду, мол кхойкхуш, кху стаг бан чу а ца вуьйту. Дала аьтто бойла массеран а, Ӏадика йойла, марша Ӏойла.